Апат-ҫимӗҫ пахалӑхӗ сывлӑха упраса хӑвармалли тӗп ҫӑлкуҫсенчен пӗри. Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри управленийӗ лавккасенчи апат-ҫимӗҫе тӗрӗсленӗ. Унӑн пӗтӗмлетӗвӗсемпе журналистсене паллаштарчӗҫ. Ҫын организмне пурӑнма тата ӗҫлеме кирлӗ пӗртен-пӗр ҫӑлкуҫ – апат-ҫимӗҫ. Вӑл ӑш-чикшӗн кирлӗ материал шутланать. Пирӗн кашни кунах меню тӗрлӗ апат-ҫимӗҫпе пуян пулмалла. Унта кирлӗ таран белоксем, пӑрҫа йышшисенчен хатӗрленӗ апат, тӗрлӗрен мӑйӑрсем, углеводсем, улма-ҫырла, ҫусем, ӳсен-тӑран ҫӑвӗ пулмалла. Тӗрӗс мар апатланни вара тӗрлӗ чирсен сӑлтавӗ пулса тӑрать. Хӑш чухне вара апат-ҫимӗҫ пахалӑхсӑр пулни те сывлӑха аванах хавшатать. Лавккасенче тӗрӗслевсем ирттернӗ хыҫҫӑн ҫакӑ паллӑ. Сӑмахран, пулӑ тата пулӑран тунӑ продукцисенче тӑварпа нӳрӗк тытӑмлӑхӗ кирлӗ виҫерен те иртсе каяҫҫӗ. Эпир лабораторисенче пулӑсене нумай тӗрӗслерӗмӗр кӑҫал. Шӑнтнӑ пулӑсенче пӗр ытлашши. Хӑш-пӗр пробӑсенче вара 5% вырӑнне 40% таран пӑр ҫитӗ. Сӗт-ҫу продукцине тӗрӗсленӗ чухне те йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем тупса палӑртнӑ. Явапсӑр ӗҫлекен предпринимательсене административлӑ майпа явап тыттарнӑ. Вӗсенче ытларах ҫуллӑхӗ ҫитмест, белок ҫитмест, молочный жир вырӑнне растительный жирсем хушаҫҫӗ. Пирӗн республикӑра ытларах кӳршӗ регионсенчен илсе килнӗ сӗт-ҫу продукци нормативсене пӑхӑнмасть. Апат-ҫимӗҫ суйланӑ чухне хамӑр тӑрӑхра туса кӑларнине туянма тӑрӑшмалла. Вӗсен пахалӑхӗ лайӑхрах, витаминсем кирлӗ чухлӗ упранаҫҫӗ. 2014 ҫулти тӗрӗслев кӑтартӑвӗсем тӑрӑх тӑватӑ тонна яхӑн юрӑхсӑра тухнӑ апат-ҫимӗҫ продукцине туртса илнӗ. Ҫавӑнпа та лавккана кӗрсен ку е вӑл продукцие карҫинккана хума васкамалла мар. Чи малтанах ӑна хӑҫан кӑларнине тимлӗ сӑнамалла. Эрех хӑрушӑ наркӑмӑш пулни пирки пурте пӗлетпӗр. Иртнӗ ҫул 1065 ҫын эрех-сӑра ӗҫсе хӑйсен сывлӑхне палӑртмаллах уҫса хӑварнӑ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнни тата тӗрӗс апатланни ҫеҫ сывлӑха ҫирӗплетсе ӗмӗре тӑсма пулӑшать.